dvorac. Ovdje, oća, dvorac jedan, god parkiram auto svoje ovdje. Kako ovaj kamen tvrd? A tude ste, odmah ulazite u kuću, čitav dan se tude igrate van. Hajde u kuću nama. A ne mi mama još u kuću, brete. Još samo malo. Ma šta nećeš? Ama u kuću ulazite oba dvojice, A nama. ne, ja mama još u kuću, ne još malo, sam. Oj, haj što sad. Aj sine sad. Viđaj, non stop sjedite tude za kompjuterom čitav dan. Odmah izlazite van iz kuće. Šta mama, neću vidiš da igramo, brate, igrice. Haj, daš sad ne zbog. Ama izlazite iz kuće oba dvojice, A nama. nemoj mama, nemoj vani. mama. Izlazite u kuću, nemoj više da vas vidim da ste ušli u kuću čitav dan. Sjedite na kompjuter.